Bienvenido, bienvenida, y siéntete cómodo mientras poco a poco imaginas tu cuerpo más ligero, tu mente más amplia y tu atención deslizándose como una hoja en la corriente. Imagina que te vuelves pequeño, tan pequeño que la tensión de una gota es una colina suave y una brisna de luz es una avenida luminosa. Imagina que te deshaces de tu peso y te vuelves una presencia humilde y serena, un microbio del río que atraviesa una ciudad grande, tranquila a estas horas, con puentes y farolas que titilan como luciérnagas ordenadas. Escuchas un murmullo grave, contuvo, que no molesta, que acompaña el murmullo de la ciudad que nunca calla del todo, y más cerca, un sonido de agua que roza, que empuja, que se repliega, respirando con un ritmo constante aquí. En esta escala minúscula, el mundo es una danza lenta de remolinos, gradientes y silenciosos pulsos químicos que llegan como susurros. Si esta pequeña travesía te ayuda a descansar, recuerda darle me gusta y suscribirte para acompañarnos cada noche. Y si quieres seguir aprendiendo mientras te duermes, puedes dejar puesta la lista de reproducción que dejamos en la descripción. ¿Qué ciudad de paz estás viendo en este momento? Te encuentras en una franja tenue de agua que se desliza junto a la orilla. La superficie está lejos, pero a veces envía una vibración delicada, un parpadeo de luz que atraviesa el flujo como un paño traslúcido. Eres una célula que respira con calma. Sientes lo que para ti son vientos invisibles, pequeñas corrientes que varían con un ritmo casi musical. Percibes líneas de concentración, trazos de sustancias que llegan de las calles, de los jardines, de los techos. El agua trae un mosaico de nutrientes, pedacitos de carbono disuelto que para ti se vuelven comida, iones que se adhieren a tu piel membranosa, fósforo sutil, nitrógeno que puede ser un regalo o un reto. La ciudad, con su vida humana, deja una huella suave en el río. No es un ruido estridente para ti, sino una textura, una complejidad tranquila que el flujo deshace, mezcla y reparte. Tu forma es sencilla y, a la vez, precisa. Una envoltura flexible, una membrana que deja entrar lo necesario y rechaza lo que no te conviene. Poros que se abren con discreción, bombas que empujan partículas a su sitio. Dentro, una quietud ordenada, pequeñas fábricas, enzimas que no hacen ruido, que giran como ruedas de molino, transformando lo que llega en energía tibia, en piezas para duplicarte cuando llegue el momento oportuno. No hay prisa en el río, cada minuto se estira con la distancia del agua. Mientras flotas, una piedra cercana se cubre de una película brillante, una película que no es lisa, que se siente como una alfombra de gel suave. Ahí viven otros como tú y otros de muchos tipos en comunidad. Esa película, el biofilm, es una ciudad dentro de la ciudad, hecha de capas delgadas, de hilos de azúcares y proteínas que sujetan y ordenan, de pequeños canales por donde circula el agua, dejando a su paso un rastro de alimento. Te acercas a esa alfombra y, con calma, sin estrépito,
te quedas. Una molécula adhesiva sale de ti como un brazo corto y se enlaza con la red del biofilm. Te integras con una pausa consciente, como quien se recuesta en una hamaca. Aquí, el mundo se vuelve todavía más silencioso, porque la matriz amortigua los cambios bruscos. A tu alrededor, vecinos de múltiples naturalezas, diatomeas con sus diminutas casas de vidrio, que refractan la luz como ventanas de vitral, bacterias que respiran oxígeno y otras que respiran nitrato con un aliento distinto, dejando ir gases que suben en burbujas lentas. Sin embargo, nada de esto es abrupto. El río respira, la alfombra respira, y tú respiras con un ritmo sin sobresaltos. En esta esquina del agua, a nivel de la piedra, se dibuja un gradiente suave de oxígeno. Arriba, junto a la corriente que se renueva, hay más. Más abajo, hacia el fondo del biofilm, el oxígeno se agota lentamente, de manera gradual, como la luz del atardecer que cede ante la noche. En esas franjas tenues, tus enzimas eligen rutas. Si percibes suficiente oxígeno, usas una ruta amplia, limpia, y dejas como residuo apenas algunos suspiros que retorna la corriente. Si el oxígeno escasea, cambias sin alarma. Recurres a alternativas que te permiten seguir, aunque el ritmo sea más lento. Esta flexibilidad es tu abrigo en el río. El horizonte que percibes nunca es fijo. Es una neblina de condiciones que se superponen y tú simplemente te adaptas con el mismo temple con el que el agua curva sus bordes alrededor de todo. A ratos llegan partículas que no son del río puro. Trozos de plástico microscópicos viajan como balsas. Son livianos, con superficies rugosas, que acumulan pequeñas películas como la tuya, con comunidades que se construyen encima. Te acercas a uno y notas que su tacto en tu escala es como un arrecife liso, con cavidades invisibles donde se pega el carbono como migas. En esos plásticos hay sombras de compuestos que vinieron de cosméticos, de detergentes, de antiguas pinturas, todo en cantidades muy bajas, casi como ecos. Para ti son señales. A veces, esos fragmentos brindan refugio y comida. A veces, traen sustancias que prefieres dejar afuera. Tus bombas en la membrana funcionan como palas suaves, apartando lo que te inquieta, dejando pasar lo útil. El ritmo sigue, el río acarrea y persa, diluye, y tú no te alarmas. Te quedas donde el balance es amable. Cuando llueve en la ciudad, tu mundo percibe un cambio con lentitud amable. La lluvia cae arriba, y aquí se siente más fresca la corriente, con más partículas diminutas, más trocitos de hojas, más sustancias de la tierra. Por un tiempo, hay más comida. Se nota en el susurro químico que comparten tú y tus vecinos. Unas moléculas salen de ti y de ellos. Pequeños mensajes de quórum, mensajes de densidad y de estado, que dicen, con resonancia, que la comunidad está lista para multiplicarse. Tu información interior se abre como un libro plegado.
Enciendes genes que habías guardado, apagas otros, todo con la calma de quien ajusta la luz de su cuarto. El biofilm responde con una película que crece y espesa, lenta y silenciosa. Luego pasa la lluvia. La ciudad se sacude el agua, el río baja de tono y el alimento extra se convierte en memoria. Nada duele en este vaivén, es un ciclo suave, como el latido que se siente en el fondo del pecho cuando uno se duerme. En la noche, arriba en la superficie, las farolas envían un brillo que llega como una cascada dorada, y bajo el puente un murmullo agradable sostiene los contornos. Las algas microscópicas, más cerca de la luz, duermen su ritmo o cambian su respiración. Y tú, si estás en la sombra, sigues con la misma constancia de siempre. Te alimentas de lo que llega, de lo que se produce, de lo que liberan otros. El río es un corredor imperturbable. A veces, por un remolino, te desprendes de la película suave y vuelves a flotar. La sensación es fresca, como deslizarse por un pasillo sin paredes. Te dejas llevar unos centímetros o unos metros y encuentras otra superficie donde sujetarte. Quizá el tallo de una planta ribereña que se mece, quizá una piedrita más lisa, quizá un fragmento de madera que viaja. En el camino notas el toque de iones metálicos que no son nativos de la roca del río. Cobre, pequeñas sombras de plomo en concentraciones que se sienten tímidas, como brillos opacos pegados al sedimento. La ciudad moderna los trae desde techos, tuberías antiguas, desgaste de frenos y ruedas. Tú los percibes como parte del mosaico químico. A veces se adhieren a tus proteínas y las vuelven más lentas. Pero el río diluye, la película te protege, y tu propio interior ajusta con moléculas que atrapan y apartan. Eres muy pequeño, y esa pequeñez, lejos de ser fragilidad, es una fortaleza discreta. Ocupas muy poco y sabes usarlo bien. El agua te da tiempo. Un día te acercas a una zona amplia donde la ciudad descarga sus aguas ya tratadas. Es una corriente un poco más templada, con más compuestos disueltos, con gases que cuentan historias de bacterias lejanas que trabajaron en tanques aireados, transformando amonio en nitrato y luego nitrato en nitrógeno gaseoso, cerrando círculos que no ves, pero que sientes. Ahí las condiciones son estables. Hay alimento en formas sencillas. Hay poca competencia brusca. La transición no es violenta, es gradual. Entras en el borde de esa pluma de agua distinta y te quedas. Percibes trazas de detergentes biodegradables, pedacitos de jabones, restos de perfumes que se volvieron casi nada. Para ti, son como perfumes tenues, señales que apenas modifican tu andar. La vida continúa sin sobresaltos. Los remolinos mezclan y a unos metros la pluma se pierde en el río mayor, volviendo a la melodía común. Cuando la ciudad se despierta, los sonidos, si pudieses asignarles un color, se volverían más densos. Pero a tu escala, todo es un murmullo único. Los autobuses, los pasos, las conversaciones lejanas se vuelven vibraciones tan difusas
que solo suman una calma de fondo. En esa calma te divides sin que nadie lo note, con un proceso que has repetido muchas veces. Primero, duplicas tu información, luego te estiras y por fin te separas en dos, como una gota que se parte con una decisión delicada. Tu descendencia no se va lejos. Se queda en el mismo punto o deriva un poco, estado natural de quienes confían en la corriente. Hay espacio para todos y la competencia no se siente como un empujón, sino como un ajuste constante de cada quien a su nicho. Algunas tardes, otro tipo de vecino aparece. Son virus de bacterias, los bacteriófagos, tan pequeños como tú o más pequeños aún, que surcan el río como granos de polen invisibles. Son silenciosos, sutle, una presencia que entra a veces a tu interior, deja un mensaje genético y se va o se queda por un rato, esperando un momento propicio. La relación con ellos no es dramática aquí. La mayoría pasa de largo. Algunos te visitan, otros dejan señales que, con el tiempo, te dan nuevas herramientas. También circulan pequeños plasmiditos, anillos de información que se intercambian entre vecinos, como si una comunidad compartiera recetas prácticas para tiempos cambiantes. Hoy te llega uno que te enseña a usar un azúcar distinto. Mañana te llega otro que mejora la manera en que empujas afuera un compuesto que te incomoda. El río es una biblioteca de cartas pequeñas que van y vienen a un ritmo tranquilo. Tu membrana es sensible a la fuerza de la corriente. No es un golpe, es un masaje continuo. Cuando la velocidad aumenta, pliegas un poco tu superficie, reforzándola con azúcares que tú mismo tejes. Cuando baja, te expandes sutilmente y dejas que pequeños tentáculos viscosos exploren hendiduras de la piedra. Si te detienes en la frontera exacta entre el agua que fluye y la que se queda atrapada en un pequeño remanso, notas que hay un microclima. Allí los nutrientes se concentran un poco más y el oxígeno sube y baja con un balance delicado. Es un buen sitio para quedarse. Te acostumbras y piensas. Si pensar fuese un verbo para un microbio, que has encontrado un hogar temporal más allá. Hacia el lecho del río, la arena fina se asienta en capas, como un pastel de sutiles colores. Bajo unos milímetros, el oxígeno ya llegó al final, y otros compañeros trabajan con otros aceptores de electrones, sin ruido. Reducen sulfos, nitratos, óxidos de hierro, dejando rastros ferrosos que pintan el sedimento con tonos ocres. Allí, el olor para un humano sería más terroso, más profundo, pero para ti es una constelación química amable. Puedes visitar esas capas si llevas contigo las enzimas adecuadas. A veces lo haces con un paso lento y sin prisa, como un paseo por un barrio nuevo. Descubres que las bacterias de allí liberan compuestos que te alimentan cuando vuelves a las zonas ventiladas. Hay un diálogo pausado entre capas. Nadie alza la voz. La vida se reparte como los pasos de alguien que camina por una casa vieja, con piso de madera
que cruje sin queja, marcando el tiempo. A lo largo del día, los cambios de temperatura también se perciben. Por la mañana, el sol calienta la superficie. Esa calidez baja, pero a tu escala se amortigua como se amortigua el rumor de una ciudad con una ventana cerrada. Te ajustas, cambias ligeramente la fluidez de la membrana. Tus enzimas trabajan un poco más rápido con el calor suave, un poco más despacio con la noche. La constancia está en la capacidad de reajustar, no en la rigidez. Ese es el secreto de estar aquí. Todo es transición y la transición es confortable. Con el tiempo, aprendes el mapa. Cerca de un desagüe pluvial, cuando hay sol y no llueve, el agua que sale es poca, apenas un hilo. Donde sí llueve, aparece un pulso con pequeñas partículas de neumático, de polvo urbano y de hojas trituradas por el paso del agua por los techos y las calles. En esa mezcla hay compuestos aromáticos, pero en niveles que la corriente pronto dispersa. Ahí, tus bombas de eflujo, que son pequeñas puertas reversibles, se activan con parsimonia, apartando lo que te incomoda, no te alarma. Solo un trabajo extra que haces a tu ritmo. La corriente sigue su curso y tú te detienes donde la fuerza no te arranca. También hay zonas donde el río se ensancha y respira más hondo. La velocidad baja, los sedimentos se depositan con un suspiro y se forman pequeños deltres de arena junto a pilares de puentes. En esos depósitos, tu comunidad se vuelve espesa como un cojín. Hay más intercambio de mensajes químicos, más cooperación para captar nutrientes en manchas pequeñitas que pasan y se desvanecen. Aprendes el valor de quedarte. Quedarte permite aprovechar lo que el flujo trae. No se necesita correr. El río trae todo de vuelta, con paciencia. Arriba, la ciudad tiene estaciones, quizá un verano calmo que calienta los bordes y hace crecer a las algas, que entonces exhalan oxígeno en abundancia durante el día. Tú te sientes más energético. Por la noche, las algas respiran y consumen un poco de lo generado, y tú reajustas. En otoño, hojas de árboles urbanos caen y se parten, volviéndose comida lenta, liberando taninos suaves que tiñen el agua con una sombra ámbar. En invierno, si en esa ciudad baja la temperatura, el agua se vuelve más fría, densa y clara. La vida aminora, pero no se detiene. En primavera, las lluvias vuelven a darte un pulso amable. La ciudad silente, bajo la lluvia, te manda un regalo de compuestos que se desatan de los suelos y los techos. Tu sentido del espacio es químico. Sabes dónde hay más nitrato por la dirección de un gradiente que sientes en tu piel de membrana. Sabes dónde hay compuestos fácilmente asimilables por el brillo interno que te encienden. En el borde del biofilm, células como tú se alinean en pequeños racimos que miran hacia la corriente, cada una tomando lo que necesita más adentro. Otras células descansan en un ritmo más lento, alimentándose de lo que dejas.
procesando lo que llega por canales internos. Es una familia grande, pero ordenada. Tu adhesión es suave. Tu desprendimiento, cuando ocurre, no es una ruptura brusca, sino una caricia de la fuerza del agua que te invita a continuar viaje. A veces, a tu lado, un protozoo se desliza con elegancia. Tiene cilios que ondulan como flecos de seda y su paso es majestuoso. Lleva en su interior un mundo pequeño. Se alimenta de bacterias como tú, pero en esta historia no hay escenas crudas. Si entras en él, el proceso es rápido y sin estridencias, y forma parte de un ciclo que sostiene a otros. Muchas veces, simplemente lo ves pasar, como quien ve un tren lento que cruza un puente interminable y silencioso. A veces, tú mismo viajas dentro de un fragmento de biofilm que se desprende como quien sube a una balsa nueva. Y en ese viaje descubres otra parte del río. El agua en una ciudad trae también trazas de fármacos. Son tan pequeñas que no constituyen un océano interno, apenas pequeñas luces químicas, entre ellas antibióticos muy por debajo de niveles letales. Son señales que te hacen pensar en refuerzos. Activan con discreción bombas que expulsan pequeñas fracciones, ajustan la maquinaria de reparación del ADN y te invitan a intercambiar de tanto en tanto genes en la comunidad que aportan tolerancia. No hay drama en esa regulación. Es una coreografía fina, como el ajuste de un reloj viejo que marca los minutos suavemente. Te mueves por la interfase entre luz y sombra y encuentras filamentos verdes de cianobacterias, que en la mañana parecen desperezarse y abrir sus caritas microscópicas al sol. Ellas fabrican sustancias dulces que suavizan la matriz y a veces sueltan oxígeno en cantidades que te llenan por un rato. Percibes ese oxígeno como un frescor. Lo tomas, lo usas y dejas ir el CO que se enreda con el carbonato del agua y con las manos suaves de los minerales. Cerca de ellas, otras minúsculas escultoras, las diatomeas, dejan tras de sí pequeñas cáscaras cuando mueren, pero aquí la palabra muerte se vuelve un cambio de forma, y esas cáscaras se vuelven suelo para que tú y otros se anclen mejor. Todo sirve a otro tiempo. Lo regresa. Una tarde clara, un pez joven se acerca a comer el biofilm, rozándolo con cuidado. Para ti, aquello es un terremoto que no asusta, porque la matriz se regenera. Te desprendes con calma, flotas, te reubicas o vuelves a adherirte donde la película quedó intacta. El pez se marcha y el lecho queda con mordiscos redondeados que, a tu escala, parecen praderas recién podadas. El agua vuelve a pasar sin detenerse, y por la noche apenas recuerdas el evento como quien recuerda un sueño. Pasas por un tramo donde el río se entuba por un momento, bajo una avenida importante. Allí, las paredes de concreto son lisas. Sobre ellas también se forma una película, delgada y húmeda, que brilla al reflejo de luces. El sonido, si tuvieras oídos, sería un poco más grave, resbalando por el cilindro. Te estabilizas en esa pared
y sientes un poco más de turbulencia, pequeños torbellinos microscópicos que te masajean sin lastimar. El aporte de la ciudad a esa altura es más obvio en los patrones. Por la mañana, trazas de cafeína; por la noche, otras moléculas que hablan de cenas y de baños. Todo en concentraciones suaves, que la corriente aplaca, el flujo mantiene el equilibrio con una paciencia de marea. Cuando te hallas cerca de la desembocadura de un arroyo menor, hay un microclima químico singular. Ese arroyo trae agua de parques, con polen disuelto, con pequeños ácidos orgánicos de hojas. Son agradables. La matriz del biofilm huele, por así decir, a bosque lejano. Allí, tus rutas metabólicas más sencillas disfrutan. Te divides un poco más, sosteniendo tu población. Es un momento tranquilo. A tu lado, unos vecinos producen sustancias pegajosas que refuerzan la trama, y tú contribuyes con otra porción, como cada miembro de una familia que aporta a la mesa. La ciudad, aunque a ojos humanos sea un sistema de ruido y prisa, para ti es un paisaje de regularidades. Tiene horarios de luz y sombra, de flujo y pausa, de descargas que aumentan según épocas. Te acostumbras y tu reloj interno, aunque no sea un reloj en sentido pleno, se alinea con esas prácticas. Aprendes que los fines de semana el patrón cambia un poco. Aprendes que los días de tormenta traen compases más ricos. Aprendes que la madrugada es un momento de claridad, cuando las aguas se han calmado y los alimentos solubles flotan nivelados. En las noches frías te arrimas un poco más al sedimento, donde la temperatura es constante. El fondo es una manta simple. Allí, en el primer milímetro, hay suficiente vida como para sostener un mundo entero. Y tú eres uno de sus latidos. Notas el paso lento de lombrices acuáticas, el suave paseo de un insecto larvario que peina el biofilm. Sus cerdas empujan sin dureza, y tú te doblas con elegancia, como un tallo fino de hierba bajo el peso de un dedo. Luego te enderezas, y el flujo vuelve a contarte pequeñas historias. A veces, un trozo de microplástico más grande hace las veces de isleta. Se mueve con un balanceo leve, atrapando burbujas, dispersándolas. Te adhieres a él un tiempo y notas que el plástico reúne compuestos hidrofóbicos, como perfumes viejos que no quieren disolverse. Allí. Bacterias específicas prosperan y enseñan a otras, quizá a ti, pequeñas rutas para procesar lo que se ha adherido. No todo se transforma y no todo se queda. Tú escoges, con un criterio que no razona como un humano, pero que funciona con la sabiduría de la supervivencia. Los genes que compartes y recibes te dan margen. El plástico sigue su viaje y tú, si te conviene, sigues con él o lo dejas pasar como se deja pasar un tren. Los mensajes químicos que compartes con tu comunidad no son ruidosos. Moléculas como N-acilhomoserinas lactonas, pequeñas para ti, viajan distancias cortas y transmiten densidades y ritmos. Te dicen
cuándo aumentar la producción de la matriz pegajosa, cuándo expresar una enzima colectiva que rompe un azúcar complejo, cuándo encender un mecanismo de defensa. Ese lenguaje se vuelve segunda naturaleza. No te preguntas por qué. Solo te dejas guiar por la corriente de información tan natural como la de agua. A veces, el mensaje te llega débil y respondes con un suspiro. A veces, te llega fuerte y respondes con más vigor, pero sin prisa. Una tarde de viento suave, un puente viejo proyecta sus sombras sobre el río. Arriba, ruedas y pasos lo cruzan. Abajo, tú te deslazas por un bosque de algas filamentosas que ondean como cortinas largas. En sus intersticios, el oxígeno aumenta a intervalos y tú lo aprovechas. Estas algas urbanas han aprendido a vivir con aguas con nutrientes un poco más altos de lo que había siglos atrás y crecen con calma, tejiendo espacios. Entre ellas, pequeños caracoles osan la superficie, dejando trazos curvos. Esos trazos a tu escala parecen caminos labrados, perfectos. Te es fácil orientarte. En otro momento llegas a la proximidad de un colector de aguas mixtas, uno de esos lugares donde, cuando llueve mucho, las aguas del drenaje y la lluvia se mezclan y el sistema aliviana su carga hacia el río. Cuando ocurre, llega un pulso más fuerte, de corta duración. El agua trae materia orgánica más abundante y pequeños restos urbanos. Aquí lo sensato es replegarse por un rato, buscar refugio en las zonas más profundas del biofilm o del sedimento, dejar que el río haga su trabajo de dilución. Cuando el pulso pasa, quedan remanentes que se vuelven alimento. Notas un brote de actividad. Nadie corre, nadie grita. Es una marejada que llega y se va. Dejas que tu fisiología haga lo que mejor sabe hacer. Adaptarse, amortiguar, retomar el ritmo natural. El tiempo aquí carece de aristas. Te estás volviendo experto en leer la corriente, como un músico que entiende el compás, aunque cambie. Por eso, cada día, cuando llega la noche y la ciudad atenúa su brillo, tú sientes una especie de descanso. La radiación ultravioleta disminuye y tus mecanismos de reparación, esos que cosen con cuidado cualquier rasguño de tu ADN, trabajan sin apuro. Si te llegó una pequeña carta circular con instrucciones nuevas, quizá se integra a tu repertorio, quizá se diluye con el tiempo. En la comunidad, esa pequeña variación también se suaviza. Lo viejo y lo nuevo conviven y no hay ruptura. En ocasiones, tienes visitas invisibles, químicos de los suelos urbanos, como los compuestos aromáticos policíclicos, llegan en trazas muy bajas, adheridos a partículas finas, a tu escala. Su presencia es la de una sombra corta que pasa a tu lado. Si te toca, tú decides, con puertas y bombas, con enzimas que a veces convierten en menos complejo lo que llega. Otras veces simplemente dejas que la corriente los lleve más abajo, donde sedimentos arcillosos los acunan. La vida sin drama es para ti un arte. La practicas como quien repite cada noche
el mismo ritual para dormir, respirar, soltar, permanecer. Si asciendes un poco hacia la zona más cercana a la superficie, el mundo brilla más. Allá, la luz baila y el plancton se mezcla con partículas que reflejan tonos grises, azules y dorados. En días de mucho sol, las algas producen pequeños picos de oxígeno que suben festejando. Tú, en la sombra del biofilm, recibes su regalo un poco después, como un eco dulce. Dejas que ese gas se disuelva en tus enzimas, que lo conviertan en energía. Al caer la tarde, el río baja un tono y tú bajas tu actividad sin prisa, como un suspiro largo que se acomoda. La ciudad también aporta calor en invierno con descargas tibias. Ese calor leve te protege, evitando que el agua se enfríe en exceso. Allá lejos, más arriba, quizá hubo nieve. Aquí en la ciudad, el río mantiene un temperamento suave. Sigues tu vida sin pausas innecesarias. Es posible que un día, cuando la primavera esté avanzada, un bloom verde te cubra con una luz más fuerte al filtrarse la superficie. Eso no te inquieta. Ajustas, te dejas abrazar por esa abundancia momentánea y cuando se va, vuelves a tus rutas habituales. El concepto de limpieza para ti es relativo y amable. No hay un borde que separe mundos puros de mundos impuros. Hay gradientes, mezclas, tensiones que la física disuelve, equilibrios que se alcanzan y se rompen con la misma dulzura con la que cae una hoja. La ciudad y el río se interpenetran. En esa danza, tú eres un testigo paciente y un participante constante. Tu contribución no es grandilocuente, pero es real. Transformas moléculas, estabilizas nutrientes, formas parte de la cadena que sostiene peces, insectos, plantas. Tu anonimato es tu libertad. Tu individualidad, al mismo tiempo, se confunde con la masa, y eso te alivia. Bajo la luz gris de una mañana nublada, pequeños copos de materia orgánica se te acercan. Son flóculos blandos que se deshacen al tocarlos. Te alimentas de sus fragmentos. Cada fragmento trae recuerdos de hojas de parque, de pan que cayó a una acera, de tierra que una bota levantó. La ciudad, de nuevo, es una narradora de historias en forma de compuestos disueltos. Tú los lees de manera literal, los vuelves energía y piezas para replicarte. No hay juicio en tu lectura. Solo hay aprovechamiento calmo. Un día te detienes sobre el borde metálico de una barandilla sumergida. Allá arriba, alguien se apoyaría para mirar el agua. Aquí, ese metal, en su contacto con el río, crea un sutil magnetismo y libera iones discretos. Sobre su superficie, el biofilm se forma con una textura distinta, como un terciopelo grisáceo. Te gusta por un rato. Después, dejas ese sitio y vuelves a la piedra. Te atrae su temperatura más estable, su porosidad amable. Sientes que bajo ti los poros guardan pequeñas reservas de agua estancada, que te abrigan cuando la corriente allá afuera se acelera. Tienes en todas partes la opción de moverte o quedarte.
Ambas son válidas, ambas te sostienen. En el corazón de la ciudad hay un tramo donde las luces nocturnas se reflejan en 1000 pedacitos. A tu escala, esto crea una cúpula de brillos lejanos que cambian con la superficie ondulada. El reflejo se fragmenta y reconstituye, y tú, que no ves con ojos, lo percibes como pequeños cambios de energía, como el pulso de la temperatura al ritmo de un grano. Tu cuerpo, con sus proteínas bien plegadas, aprovecha todo para sostener el equilibrio. Es como tener una cobija siempre a mano, que ajustas apenas la brisa cambia. Has aprendido a leer el perfil vertical del río una y otra vez. En la capa límite, junto a la piedra, la velocidad es menor. Allí, la matriz es más espesa. Unos micrómetros hacia afuera, la velocidad aumenta y con ella la renovación de los solutos. Si te quedas en el borde, recibes lo mejor de ambos mundos, estabilidad y comida. Si sales un poco, encuentras variaciones y a veces te regalan un sorbo extra de azúcar. La elección depende del día, del pulso, de la temporada. No hay reglas fijas, solo preferencias que se moldean. Te toca vivir un atardecer largo, de esos en que el cielo, allá arriba, se queda de un gris transparente. El aire se enfría con cariño y la superficie apenas lo nota, pero tú sí, en tus membranas, en la forma en que tu maquinaria elige sus rutas. Reposas un poco más. La división celular puede esperar para la madrugada, cuando el ambiente sea más favorable. En esa espera hay placer. Es el placer de saberse suspendido en una red que te contiene. Si el silencio fuese tangible, aquí tendría la textura de una seda sumergida. A mitad de esta travesía serena, si sigues despierto, puedes contarnos con un comentario una cosa muy simple y útil para nosotros. ¿Qué tema deberíamos cubrir después? Más allá, por debajo del muelle, se forman pequeños boquetes donde el flujo gira sobre sí mismo. Esos remolinos microscópicos son relajados. Allí, las sustancias solubles tienen más tiempo para encontrarte. Tomas lo que necesitas sin desperdiciar. Tu eficiencia no es una carrera. Es una conversación antigua entre la oferta y la demanda, entre lo que el río trae y lo que consumes. Los vecinos mayores de la comunidad, los que prosperan en condiciones muy específicas, te enseñan que cada molécula tiene su sitio, cada electrón su camino. Si hay amonio, alguien lo oxida con parsimonia. Si hay nitrato, alguien lo reduce con puntualidad. Si escasea el oxígeno, hay quienes, muy abajo, usan sulfatos con un impulso pausado. Tú te ubicas donde tu maquinaria brilla y dejas a los demás sus tareas. Ese reparto anónimo sostiene la calidad del agua, con una naturalidad que no requiere aplauso. En el corazón de la ciudad, a veces, se organizan limpiezas grandes. Para ti, esos días significan una leve disminución en el material particulado por un rato, una claridad extra. Llegan menos migas y tú ajustas. Luego, la vida normal regresa. Tu resiliencia no depende de una constancia rígida, sino de la elasticidad. Cada cambio
Encuentra una respuesta suave en tus rutas internas. Pasas por una sombra dulce que hace un árbol que creció junto a la orilla. Sus raíces tocan el agua y en ellas otras comunidades como la tuya florecen. Esas raíces son refugio para peces jóvenes y mosquitos que ponen huevos. Tú te quedas en su superficie, al abrigo de un microclima fresco. Allí encuentras exudados vegetales, azúcares y ácidos que huelen a verde. Te alimentas de ellos y notas cómo el pH se mantiene estable gracias a la capacidad amortiguadora del río. La constancia es reconfortante. A tu alrededor, las hebras del biofilm lucen más brillantes con esa nutrición vegetal. Abajo, los minerales escamados de las rocas liberan lentamente iones de calcio y magnesio que, a tu escala, son como piedras de río muy redondas. Estos iones participan en la arquitectura de la matriz que te sostiene, se enlazan con los polisacáridos, le dan firmeza a la red. Tú, sin saberlo en palabras, te beneficias de esa ingeniería. El biofilm se vuelve suave y fuerte, capaz de balancearse con la corriente y de no desgarrarse. Además, esas mismas catebues ayudan a que pequeñas partículas, incluidos restos urbanos diminutos, se aglomeren y con el peso extra se depositen. En ese depósito, la sirivida se asienta con la calma de un libro que vuelve al estante. Poco a poco te haces consciente, a tu manera, de que eres parte de ciclos grandes. El carbono que entra por ti sale transformado, vuelve a entrar por una alga, sube en una burbuja con el sol, se disuelve de nuevo, y así por siempre. El nitrógeno, una vez amonio, otra nitrato, a veces gas que se va al cielo. El fósforo, en equilibrios suaves con el sedimento. No hay principio ni final, solo trayectos con curvas. En la ciudad, alguien quizá piense en el río y su salud. Para ti, esa salud es un conjunto de sensaciones. Agua que fluye sin detenerse, sin quedar encerrada en charcos cerrados donde todo se consume demasiado rápido. Una variedad de superficies donde anclarte. Suficiente luz para que arriba trabajen las algas y den su oxígeno. Sedimentos no sobrecargados, aportes urbanos que llegan, sí, pero que el tratamiento reduce, que la dilución templa, que tu comunidad reinterpreta con naturalidad. En ese contexto, tu vida no es un drama, es un continuo. Llega la noche y con ella un brillo tenue de la luna que se quiebra en la piel del agua. A ratos, un reflejo resbala por el biofilm como un hilo de plata. Tú sigues con tu respiración invisible, con tu consumo parsimonioso. Si hoy te dividiste 3 veces, mañana tal vez lo harás 2. Si hoy te quedaste donde la película es gruesa, mañana quizá te arrimes a la corriente. Cada decisión es un gesto pequeño y al final el río lo recoge todo, nada se pierde, nada se apura. Una brisa fresca desde la costa trae a tu escala un leve descenso de temperatura. Te retraes un poco del borde expuesto, te vas hacia adentro
y permites que vecinos más ávidos de oxígeno ocupen tu sitio por un rato. Ese intercambio constante es la etiqueta del biofilm. En él no hay carreras. Todos encuentran su lugar con una música lenta de moléculas y gradientes. Por la madrugada, antes del amanecer, un momento de claridad química te recorre. La comunidad enciende rutinas de mantenimiento. Reparas enlaces, ajustas membrana, limpias con pequeñas enzimas los residuos de tus rutas. Es un orden cotidiano. Luego, con el primer gris del día, sube el oxígeno de nuevo por el trabajo de los seres fotosintéticos, de la luz que regresa suave. Y tú, como el resto, retomas el ciclo de actividad. En algún punto, la ciudad tiene una estación de tratamiento que airea aguas, dejando el agua con un aliento limpio que llega a tu tramo. En esa mezcla, sientes trazas de cloro que ya casi no están. Sientes el pH neutro y la temperatura agradable. Te sientes bien allí. Te quedas un rato apreciando ese ambiente en que el exceso fue aplacado por otro conjunto hermano de microbios que trabajan con ventiladores, tanques y decantadores. Sois multitud. Y sin embargo, cada quien trabaja en su sitio con educación. Pasas por debajo de una torre y te llega una sombra prolongada que enfría tu capa por minutos largos. Te mueves apenas. Un peatón se apoya en la baranda. Tú lo sabes por una perturbación rumorosa en la superficie. Luego, una hoja de papel cae y se humedece. Lentamente se hunde de lado y al pasar junto a ti se deshace, liberando fibras que pronto otros descomponen. El río es un digestor amable. Nada aquí sucede de golpe, salvo las gotas que entran y salen. A nivel micro, todo es gradual. En el verano, cuando la evaporación sube, la concentración de algunos solutos aumenta un poco, como si alguien agregara una pizca más de sal a una sopa. Tú lo notas, bebes con prudencia, ajustas tu interior con solutos compatibles, pequeños alcoholes que no te dañan, para mantener tu equilibrio. Es una estrategia vieja como las bacterias mismas. Funciona. Tu maquinaria interna se mantiene flexible y segura. Si por algún motivo el caudal baja mucho en una temporada, el río deja expuestas algunas piedras y los biofilms se secan en sus bordes. Tú que estabas más abajo, sigues sumergido. Sientes, no obstante, que el flujo se ralentiza. Eso te invita a moverte un poco hacia aguas menos quietas para obtener oxígeno. El desplazamiento es corto. Con un par de adhesiones y desprendimientos, sin prisa, migras unos milímetros. Es suficiente. Te vuelves a sentir en armonía con la corriente. A veces, en la noche, pasa un barco pequeño que hace ondas. Esas ondas te llegan como respiraciones grandes, como inhalaciones y exhalaciones ordenadas. El biofilm se mece entero, y tú con él, y la sensación es casi de cuna. El agua, sin embargo, recupera enseguida su calma. Tu memoria no guarda sobresaltos. Tu historia son patrones. En la escala más íntima, tu membrana, con su doble capa, aloja proteínas incrustadas que rotan a la velocidad de la vida. Son como puertas giratorias en un edificio silencioso,
Por ellas pasan azúcares, iones, aminoácidos, hay compuertas consensuadas por la diferencia de concentración y por la energía que generas con minúsculas bombas. Tu energía se guarda en gradientes, como si el río, a la vez que fluye hacia el mar, tuviera pequeñas inclinaciones internas que tú aprovechas con ruedas moleculares. No hay ruido. Es todo tan silencioso como el giro de una estrella lejana en el fondo del cielo. Te cruzas con otras especies. Alguna arquea resistente y antigua trabaja a tu lado en condiciones distintas. Se lleva bien con sulfatos y ambientes más cálidos, se queda más abajo, donde la vida es más lenta aún. Tú la respetas. Si respetar puede usarse aquí porque su trabajo sostiene a la comunidad como lo hace el tuyo. En conjunto, el biofilm y el río entero funcionan como un pulmón grande que intercambia sustancias con una cadencia tranquila. Y la ciudad, en su propia respiración de luces y pasos, se acopla sin darse mucha cuenta. Vuelves a pensar, si pensar fuese para ti un acto, en lo larga que es tu vida para lo que eres, y lo breve si alguien la midiese con relojes humanos. Pero eso no importa. Para ti hay solo el ahora húmedo, templado, con un ritmo amable de moléculas que llegan y se van. Con ese ahora te basta. Cada división celular es una oportunidad de continuar ese ahora en otro cuerpo. La descendencia hereda no solo tus genes, sino tu posición en el mapa, tus adhesiones, tu lugar en el gradiente. Es un legado humilde, pero completo. En los márgenes de la ciudad, un regato se une al río, y sus aguas traen olor a piedra molida y a campo abierto. Las bacterias de ese regato tienen sus propias canciones químicas. Cuando se mezclan con las tuyas, hay un breve intercambio, un saludo molecular. Compartís fragmentos de información y de costumbres. Es un cruce calmo de culturas que enriquece al río. No hay barreras formales, solo afinidades y oportunidades. En una jornada especial de lluvias intensas, el agua sube un poco más rápido de lo usual. No es peligrosísimo para ti, solo significa que sueltas tu agarre por un rato y dejas que la corriente te lleve a un brazo del río donde la fuerza es menor. Allí te detienes, te recompones y sientes cómo las partículas finas pasan con más velocidad. Luego todo baja de nuevo. El río, como un pecho que se expande y contrae, vuelve a su ritmo de descanso. Tú vuelves a tu sitio predilecto. Escuchas de la ciudad la vibración de un tren que pasa a lo lejos. El puente de hierro la transmite a la estructura y la estructura al agua, a tu escala. Eso es una serie ordenada de pulsos que pasan y desaparecen. No te alteran, son, si acaso, como un metrónomo externo. Con ese metrónomo, tus propios procesos encuentran un acompañamiento curioso. Te das cuenta de lo delicadamente sincronizado que está todo, sin necesidad de un director visible. Por la mañana, te visita un filamento de hongo, discretísimo, que extiende su punta por el biofilm, tanteando. Ese filamento trae consigo una química leve de degradación.
capaz de romper polímeros que para ti solo eran alimento en bruto. Gracias a él recibes azúcares más pequeños que tomas con facilidad. Piensas, de nuevo, de manera no verbal, lo útil que es la cooperación no planificada. Cada quien sigue un impulso sencillo, y de esas sumas emerge un río más limpio, más ordenado. Un día te paras sobre una minúscula gota de aceite atrapada en la matriz. Ese aceite, que podría ser de un motor lejano o de una cocina, se queda en un hueco del biofilm, como una perla opaca. Algunas bacterias vecinas han aprendido a usarlo, gota a gota, como alimento. No es tu especialidad, pero observas el proceso con la misma curiosidad tranquila con la que contemplas una burbuja subir. Ellas liberan enzimas, ablandan la gota, la hacen menos hidrofóbica, y poco a poco, lo que parecía fijo se vuelve parte de los ciclos. No todo es inmediato. Tu paciencia es grande. Con las horas, vuelves a las piedras redondeadas del lecho. Sus rugosidades te dan asideros perfectos. Si sonrieras, este sería un lugar para hacerlo. Notas diminutos depósitos de óxido de hierro que se pintan de naranja en torno a fisuras. Allí trabajan bacterias que, con una parsimonia admirable, oxidan hierro y dejan esas huellas. Tú te posas junto a ellas y por momentos aprovechas los subproductos, un vínculo pequeño pero suficiente. Más adelante, quizá te asomas a una zona con raíces sumergidas, donde la salida de oxígeno de los tejidos vegetales crea micronichos. Son oasis de respiración. Tomarás un sorbo y seguirás. La vida en el río, en medio de la ciudad, es una práctica de silencio. No te asaltan ruidos abruptos. Los que hay se disuelven como azúcar en té caliente. Tú fluyes en esa taza grande y todo te invita a soltar. La gravedad hace su trabajo sin estridencia. La física y la química son un dúo de música de cámara que suena incesante y suave. Tu rol en la partitura es constante, modesto, esencial. Pierdes noción del principio y del final. Te conforta. A la distancia, tal vez hay obras de construcción que por unos días enturbian el agua. Para ti, eso significa un aumento de partículas de arcilla. Nada terrible. Las partículas son pequeñas y a veces incluso te protegen del exceso de luz, dejando una sombra amable. Te afianzas en tu sitio y cuando las partículas se asientan, el agua vuelve a su claridad habitual. Verás que no todo es igual cada día, pero todo comparte ese carácter de variación lenta y digerible. Tu historia podría seguir repitiéndose con ligeras variaciones, como un mantra. En cada repetición, tú o tus descendientes encontrarán el mismo río, cambiando solo lo justo para ser interesante, sin dejar de ser un arrullo. La ciudad seguirá a su ritmo de luces y pasos, de ruedas y conversaciones, de lluvia y sombra. El río seguirá siendo su espejo malable, su respiración líquida. Y tú seguirás siendo ese punto, esa célula que no hace ruido, que se deja llevar y que se queda, que toma lo que llega y devuelve lo que corresponde, con un cuidado inconsciente que mantiene todo en marcha.
Imagina ahora, mientras el sueño te abraza, que te dejas consumir por la serenidad del agua. No hay algo que resolver, no hay tareas pendientes, solo un flujo lento que te mece, que te sostiene. Puedes sentir, si quieres, el borde redondeado de una piedra bajo ti, la rugosidad que te sujeta. Puedes imaginar los canales minúsculos por donde circula el agua en la matriz, repartiendo alimento como si alguien sirviera sopa con una cuchara pequeña, con pulso firme y sin derramar. Entre sorbo y sorbo, una molécula de azúcar te alcanza y tú la conviertes en energía. La energía se reparte en atenciones minúsculas a tu propio cuerpo y te quedas ahí, entero y en el horizonte químico. Llegan de vez en cuando fenoles en trazas, sulfatos en cantidades normales, bicarbonato como una columna que sostiene el pH. Nada te sorprende. Tu cuerpo conoce cada una de esas presencias. Ha sido así durante eras. Eres parte de una tradición inmensa. El agua lo sabe. En cada recodo, el río te pregunta sin palabras si sigues cómodo, y tú respondes con un asentimiento, que aquí es seguir haciendo lo mismo, bien y con calma. A ratos, el sol cae en un ángulo que, al atravesar el agua, hace arcos en el fondo. Esos arcos cruzan el biofilm como los rayos de un reloj solar. Caracoles, ectos y peces los atraviesan sin darse cuenta. Su paso dibuja una coreografía lenta. Tú participas con tu ritmo. Cuando esos rayos se difuminan por una nube que cubre el sol por un momento, el termómetro íntimo marca un descenso pequeño. Tus proteínas guardan un calorcito suficiente y la membrana, como si fuese una capa, se ajusta. La elasticidad es ternura molecular. Te acercas al pie de un muro cubierto de grafitis vistos desde arriba. Por debajo, esos colores no existen, pero la pared tiene microfracturas que dan refugio. En una de ellas, el agua queda menos expuesta y tú te instalas por un tiempo. Estas paredes, en su contacto constante con el agua, liberan apenas nada de cal y de otros minerales que se suman al cóctel fino del río. No lo notas más que como una leve firmeza extra en la matriz de tu casa. Pasan horas, días. Tus divisiones acompañan los atardeceres. No hay urgencia. Hace años quizá el río era otro, pero para ti el ahora es siempre ahora. Es una hora de iones que entran y salen. Es una hora de remolinos y de pausas. En ese ahora puedes quedarte todo lo que quieras. Si lo haces, verás repetir la llegada de un tronco viejo que se atora en las rocas, la visita de un pato que bucea y remueve un puñado de sedimento, el paso de una nube pesada que deja caer gotas gruesas, redondas. Verás cómo el nivel sube con respeto, sin sobresaltos, y baja luego con una sonrisa líquida. Verás cómo el día y la noche se toman de las manos sobre tu capa del agua. Y cuando estés listo para volver, cuando quieras dejar de ser por un momento ese microbio del río y volver a escuchar el cuarto donde descansas, podrás hacerlo a la misma velocidad con que el río redondea una piedra. No hay prisa. Puedes quedarte un poco más, si quieres, recostado en la matriz,
sintiendo la brisa cargada de iones, la temperatura que acaricia, el ritmo de tu propia respiración. O puedes alzarte con suavidad, dejándote desprender por una, dos, tres corrientes y volver al borde entre sueño y vigilia, donde ya casi nadie habla y todo se entiende. Gracias por compartir este tramo silencioso con nosotros. Ojalá hayas sentido el arrullo del agua y la compañía de millones de vidas pequeñas que, sin hacer ruido, sostienen el río de una ciudad. Estás a salvo, estás acompañado por un mundo que respira con paciencia. Si te ayudó a descansar, te invito muy suavemente a suscribirte y dejar un me gusta para que podamos seguir publicando estas historias con la misma frecuencia. Que tu noche sea tranquila, que el sueño llegue blando y que el río de tu descanso siga fluyendo lento y sereno.